Duaning niki bebaosan sané wau niki nénten wénten mélakara, raris titiang saking manggala adat ping kalih dinas purun ngetus putri peramat titiang, yadin lepas ring rahina Buda Paing, pinanggal 24 bulan Juli warsa 2024 pukul 8. Titiang madué putri pakraman sané mapesengan Ni Madé Erlin Widiasari, pacang ngetus tiang saking daftar kependudukan ring cacah jiwa ring désa adat ping kalih ring Banjar Adat Tambak Kerta. Riantuk punika, yén kamanah antuk titiang, titiang mangkin puniki nyerahang ulam. Punapi antuk bénjangan ulamé sané wantah puniki mangda prasida hadir. Tur pianak titiang punika prasida nglaksanayang napi turah arih sané dados turah arih ring désa pakraman irika, mangda jati-jati ragan ipuné prasida manggén kaanggén tatkala jagi ngaturang ayat ring désa pakraman. Aji ping kalih nyedadinin makadi krama désa, nggih, sareng ngastungkarayang, ngacepang, mendoakan ki sampun nyakem, nggih. Dumugi astu Ida Bagus sareng Madé Erlin ring sajeroning nglarang grahasta asrama setata mamangguh rahayu rahajeng, nggih, katuntun ring Ida Hyang Parama Kawi, muastu raris napi sané dados abdian sareng kalih niki terwujud saged, nggih.